io la mia destra spensiva un po' lì. Caso 3. Navi, la lingua della blue alieno de avatar. Tio estas la oficiala retejo por lerni la lingua. Post la klingona, la lingua por ficcio iĝas profesia afero. Fakte la filmo Avatar estis la produkto de multiara pripensado cerbumado de James Cameron, kiu volis crei epopeon pli grava ol Stelaj Militoj kaj Star Trek. Kaj juste pro tio li planigis la lingvon rekte kontrasta la klingona. Devas esti aliena, sed tute est diversa ol la klingona. Kaj la plana fazo en la kabineto la filmo creo anto 2009 estis entute kaŝita. Mi hazarde malkovris la nomon de la planlingvisto, kaj mi klopodis lin intervjui, kaj li respondis al mi: mi subskribis kontrakton, mi povas diri nenion antaŭ la filmo. Estas miliono de dolaroj. Persona sperto. Kaj unuafoje la lingvo estas konscie planita ne nur por la filmo, che la klingona, sed ancao por la ŝatantoj, ĉar ili scias anticipe che oni costum ludas, che oni volas usi ĝin en kunvenoj, kaj do estas iu pli facile lernebla por homoj. Ne estas nur entute aliena, efektive. Kaj ankaŭ se vi rimarkas la vortaron, oni havas kelkajn vortojn por tuj uzi senprobleme la lingvon ankaŭ sur la tero. Uno è la play grave aspetto estas la prononzo. Compara la klingona por usonanoi, la lingua navi estas multe pli facile pronunciata. Kai, la terminologia della grammatico por prescrivo sequas la tipologia sconda la conata linguisto Bernard Comrie. Kai tio signifas che oni antau vidas che estus ancao emo al compreni la linguistica in parton della plano. Che giuste pro tio oni usas seriosan terminologion, contraste alla klingona. La klingona oni prescrivi sta lingua un tre simple, tre surfazze effettive. Citie la prescrivo estis suffice, oni poas diri pesa ancao, con multai faca in vortoi. Do, ti estas concludado, tio fortigas ficienta in lingue. Do, mia rimarco estas che la fenomeno tre simila sulla klingona, è giuste pro tio la lingua deve esti aliena cae diversa la klingona, cioè la du comunumoi tutte estas diversae. Caso quar, Dothraki, la lingua è la ludo della tronoi, tio esas vere lasta tempa, vi vidas tio esas televizzerio, comprenibile, cae vi vidas che ciui Dothraki anoi raidas cevalon. Ciu planis la lingua? Ex studento de linguistico. Davis Peterson, studente linguistico kie Università di California San Diego, kie instruas Grant Ruda, conate esperantisto. Fakte Peterson fondis la lingvo crean societan jaro 2000, kies celo estas disvastigi la plezuron plani lingvon por fikciaj aŭ ludaj celoj. Jaro 2000 estas bona momento, ĉar la tutera teksaĵo komencas disvastigi, kaj fakte li igis centra punto por collecti la plan lingvo in por fizia e celoi tra la mondo. Do, en jaro 2008-2009 estis concurso por plani lingvo in por televizzerio Ludo della Tronoi, base il romanaro autore George Martin, che è sconata fantasta verchisto. Li declaris in interview o George Martin, che li ne pone lernas fremda in lingvoi, do, li tutte inventis
pli malpli tridek vorto in kai fraso en do traki. Tio estas la corpuso pli malpli. Kai la punto estas la entrepreno diras mi volas fare iun simila alla antaŭa caso. La lavoro comenzigas en 2009, kai kiam la unua seri sezono estas en post-produkta fazo en 2011, la lingvo pretas. Kai Peterson elaboris vortaron de 3000 radicoi, kai horoi in laŭtlegaj frazoj por aktoroj. Ĉar se vi vidas la televidserio, en la unua serio, estas grava rolulo de Dothraki popolo, kiu preskaŭ parolas nur en Dothraki en la tutan tempon. Kun subtitolo, comprendete, sul subtexto. Se tio estas fatte giuste por tio fenomeno. Kai, kia maniera li povis tion generaligi la lingvon havante nur tride vortoin kai esprimo? Li Peterson diras mi comenzas la laboron studante la culturon de Dothraki por doni la pravigon, kai la culturo passa stra la cevalo. Kai mi donas al vi exemplon. An ha Dothrak ad ahat an signifas mi estas mangionta. Estas complexa formo. An ha Dothrak ad ahat on mi estas manginta. Esas du diversa il caso, esas multe caso, ghia il caso en Dothraki, sed mi volas substreki la helpan verbo. Dothrak significa raidi. Nestas estas mangionta. Raidas mangionta. Char raidado estas la base della cultura. Fatte promeni, chia maniera oni diras promeni en Dothraki, raidi sen cevale. Estas complexa forma. Kai tio estas tre interesa. Char en tio maniera, la fatte giuste estas amusa. Li volis che la lernado della lingua estas amusa por la homoi. Este tio estas precisa celo, kai tio celo estas nova. Char en l'antauai casoi oni ne planis esti amusa. Era lernado. Alia curiosajo, mi vidis la vorton por falsa en Dothraki. Estas ido. Kai tio estas omaggio al li. Char li studis esperanton en universitato. Kai fatte kiam oni demandis al li kial vi diris che vi decidis che falsa estas ido. Do, char mi simpatias al esperanto pri ido. Do, sed imagu kio gi signifas. Homo shatas la ludon de la troi. Legas la romana. Rigardas la televizio. Volas lerni la lingvon. Rencontas plan lingvoi. Povas anco vengo lì. Esa stranga, cio, ne? Tamen povas occasi. Char oni estas nova liro, complete nova, char tio occasas en du, tri jaro, maximum. Esas la nova fenomeno. Kai ali appunto se vi rigardas che ti un reteio estas ne oficiala ne estas bel aspetta che ti de navi che si tutte producte farita della shatanto e che entusiasmulo e ti anche essa salia fero significa che la comunumo malanta o dotrakia si anche importa o tio de navi il tio de navi estas io mente de supra a fero James Cameron diris ni volas fare più buono alla klingona. Che doni praticos cion de ni. Sed, tio ne estas la bona maniero, char, lascia tanto i volas esti libera e tion fari. Cai, estes multe pli alerta e effettive. Cai, ciam oni comenzas tion lernano, oni mian finis ci. Cia, nun tempe ciare estas valirian, alia lingvo. En la tria serio oni vidas alian lingvon de la mondo, che esas multa lingvo in tiu mondo, e oni de nove faras alian lingvo planadon, cae comparan con Dothraki, la culturo de Valirian estas tute urbocentra, e ili estas clerai, cae do estas tute diversa la lingvo, la sonoi, cae rimarco, tio estas grava afero, char oni devas discuti en forumo, e vi ne povas usi tion sonon, char tio tro similas alla sovagia popolo Dothraki,
e dopo i di prava scaiboni di vas changi tion e poste oni sendas a por accetto alla lingua comitato è stato ne credevo affero e tio casis du monato in taule Valeria è stato vere fresh data novaggio e mi è stato controllante gin riguardante tion cioè per me è stato interessante. Questa è davvero la nuova all'ero all'interlinguistico, più senza. Do la bella affare è che Dio e l'uomo è vera musica, per lingua e per creare delle lingue. Do, che per fine rimarco e che propongo questo? Chi ogni posto lerni di COC chiede esperanto monato? O due? Cio lingua planita profezia e zero e successa c'è basigia si è romanaro, Hollywood a filmo, au vid ludoi. Ni ne havas grandiosa in mito in che legenda. Compare, tio. Ni devas gin crei. È la base di mia cultura, cioè mia cultura è stata molto più forte che più riccia col tio. Però mi... è sospio provoca. Mi posso produrre Hollywood al film, per la vita d'esame, no? Chi sa cosa è smoiosa, Yuna che la intrigo avventura. Mi ne vola svidi Ion Simile. Mi vola svidi Yuna, uomo, chi fumas, chi voyagas, chi deve sfuggi, chi dice yes, mi è stata sconvinchita, changi la mondo, yes, yes. E chi la... poste la demando, yes. Attendo un'ora, 3 minuti e mi fino a Skype, mi posso dire, mi attendo spioni. Ah, oh, anche ho praticato speciale episodio di Conata e Fantascienza e Termizia Rio e Comixoi. Speciale gasto con la stessa Zamenhof. Questa speciale agio, esempio. Cai, mi devas comunichi la valore nell'interno ideo, e in ciò comunichilo nella etne, lingua e cultura, vidludo e comixo e por moio sigli la bildung di Esperanto non scale mi posso vedere di chi ogni faras ili ci hanno musicias ili ah ecce se ili ne sam opinias ne niu vere querela sa o estas ne ora si patti ne niu ne niente o casa se mi fa chi un verbi do io un da biografio cari d'anco un po' la tutto. Yes. Do, fakte kial mi kontraŭus la uzon de Zamenhof, kaj specife fari ion pri la vivo de Zamenhof, ĉar tio ne estas mito, tio estas historio, kaj ĝi jam okazis, kaj mi pensas, ah, tio estas malnova. Laŭ mi, do ĝuste kiel en tiuj ekzemploj, estas pli bone havi iun tute mitan mondon, kie oni parolas Esperanton, anstataŭ pri la vivo de Zamenhof. Estas bona rimarko, sed ĉu ni havas io esperanta Tolkien mi bisogna tre lertan mi bon venigas tion se tio casas no amba vi estus contenta se estus iu amase distribuata filmego kiu estus fidata en la tuta mondo kaj temus pri esperanto parolata en maniero kiu allogigus ĝin al la publiko ja neniu do tamen mi povas iomete diri ion estas io legendo pri la forbrulado de la kajero e de la pra esperanto far de la patro tio ne estas vera se estas interesse che por multaj jardekoj oni credis je tio ĉar estas bezono ankaŭ mito mito estas ankaŭ bezono de la homoj pardonu se ni havas kelkaj agiografioj do la vi prescrivo della vivo della sancto della sanctura kai en la biografia per esame mi ha smute ne nur seriosa historia accademia e affer mi ha anche okay kai ne vere historia se ti onestas la umi grava se ili estas esplicite ti mi da passione ne successo cioè tiuri lingvoi estas malfermita vi estas lutea homoi ludas per tio kio ni trovas en libro aŭ filmo kaj Esperanto nun estas kiel volaputo ĉar jes Flyer ne permesis ke oni faru ŝanĝojn se nun iu lernas Esperanto li renkontas la Esperanto komunumon kiu ne volas ŝanĝojn do en tiu senco se ni eĉ faras grandan reklamon ili venos al ni kaj li diros
Oh, attento pri la accusativo in. No, effettive, tio, estas risco. Valoras la pena. Yes, ni giusto volas veni al via strukturo. Non vi diras fixita celoi. Vi ne usis cane montris fixitan celon de Europanto. Da mi conas tion personon kio iomete in Brüssel scribas, giusto vole scribi au inventis Europanton. Ni umano. Cara, li estis tranquisto, kio prenis de diversae Europa lingvoi, vortoin, che cio conas. Kai, mi conversaties con li, kai, exacte, ni conversaties in Europanto, cio usis, cian nomon internazionale, cio oni giuste inventis au usis. Kai, tial, Europanto con mi estes havas la celon, kion celon, intercommuniki. Kai tial via strukturo iomete iris ancorau invento, kai mi metas tion iomete en alia punkto. Cia via punkto de specifa celo de Europanto estas giusto internazia comunicado. Internazia comunicado, kai ecz estas publica in la senso di fare secrete, absolute correcte, sed la ideo estas intercomunitare, cam por mi nun venas la lasta celo o demando al ni ciu, cion ni volas con Esperanto, au cion ni volas? Ni volas pot plibonigi la internazian comunicadon. Cia maniera? Cia in tiu momento mi demandas min, ciu existas au planingo, più presentas universale in principio in si men. Do vi ne parole spriti o nova e uno lingua o alia di estis inventita e antau pensas de chiaro esas uno kaj alia internacia lingvo kiu venas por giuste la celo intercomunicado internacia. Do por mi venas tiu demando por mi, ĉu vere ekzistas universala aliro al la plej optima komunikado en Europa? Ĝuste demando al spertulo de interlingvistiko. Do, sufiĉe kompleksa demando, mi komencas de la fino. Do, en la literaturo nun oni parolas pri universalaj tendencoj. Ne pre universalajoi, tio signifas che ecz linguistoi tipologiistoi resignis pri vera universalajoi, cioè ciam vi povas trovi la excepton, do tendenzoi, oni parolas pri tendenzoi, ecte dec dudec jaro, imagine. Mi ne consentas con vi pri Europanto, cioè Diego Marani ciam diris che tio esas ludo, li giuste ne volis publicigi la grammatico della lingua, giusto por eviti che charli bone conas la help lingua a sintezzo. Che li ne volas diri Europanto es alia concurrento de Esperanto, li ne niente un diris, car effettive, la productado della textoi, la avventuro de Inspector Cabillo, cae la brico politico en du giornale, uno in Genevo, la lia in Bruxelles. Plan. Yes. Io se mai no. Yes. Tio, esis tre amusai. Absolute amusai por la legato. Cae do, vera la zero estas amusigio. Sed, ne hazarde, mi elmetis pli proxime, compare col Tolkien ai linguoi. Do, tio esis la respondo. Dove vi parli per la cultura aspetto che a me questo si interessa sia per la psicologia aspetto che della produttanto e di lingua e che la uomo e che usa ci vuole sia sempre di io di Dio chi aspetta i uomo e produttos che chi aspetta i uomo e usa
No, tio estas bona temo por esplorado. Ni ancora un esplorado. Vere, psicologia esplorado, vere, vere interesse. Ebbe, mi ne estas la giusta pomo, cioè mi ne estas spertulo per tio. Tame. Dankon por video. Dudek giliaroi en Vieno, en la museo, oni faras esperanto kursojn en la tagoj kiam okazas la nokto de la muzeoj. Do mi instruis tie preskaŭ dum 20 jaroj en tiuj okazoj, faris varblecionojn, oni komencas je la sesa, 20 minuta leciono, oni ŝanĝas la aferon je la sepa nova publiko ĝis la dua nokte. Kaj estis tre tre do sep lecionoj ni faris serie, ĉiam granda publiko, interesa sperto ankaŭ por ni. Kaj ĝi daŭras nun iu alia faras kiun mi preparis, sed interesa afero estis, ke foje mi havis nur ĉiun duan lecionon. Kaj mi ne komprenis kial estis ĉiam granda publiko, do je la sesa, oka, deka, kaj nokmezo kaj ne plu. Kaj Herbert Meyer diris: Jes, ĉar mi miskomprenis ion, oni anoncis, ke estos kurso en la televido en Vieno. Estos kurso pri la planlingvoj, Esperanto kaj klingona. Kaj li simple devis okazigi kurson pri tiu lingvo, ĉar la televido anoncis ĝin en Vieno. Do kion fari? Do Esperanto estis puŝita flanken, mi estis sufiĉe kolera, sed en Graz oni trovis instruiston, kiu pretis kaj paralele kun mi gvidis do en ĉiu senpara horo aŭ para, ne gravas, la kurson. Do kaj la personoj, kiuj venis al mia, poste restis por tiu aŭ inverse, do oni du oble faris. Mi povas diri, ke Esperanto venkis. La homoj estis komence ne, kiuj venis, estis pli interesataj pri la klingona, sed fine de la leciono ili tamen estis pli feliĉaj post miaj lecionoj, ĉar ili povis ion diri kaj kompliki kaj ne estis nur infarto. Kaj pasint prelege mi volis fini ĝin, sed Osmo pafis, do nun mi ne atendas Osmo. Mi ŝatus diri al vi, se vi ekhavis ideon iom pli profunde okupiĝi pri interlingvistiko, kaj vi certe ne havos la okazon partopreni la kurson de Federico en Amsterdamo, ĉe edukado.net en la klerigejo estas senpaga, dekleciona, tre detala interlingvistika kurso, materialoj, testoj, oni povas progresi, testi sin, bazaj aferoj, kiuj ni esperantistoj devus koni. La materialon pretigis Vera Barandovska, do vi konas ŝin, ŝi jam prelegis sam teme. Se vi ne trovas la lokon, mi povas helpi, vi estas bonvenaj iom studi pli ol. Do dankon pro la enkonduka prelego. Mi diras, ke ni bezonas miton. Ni havas ke plurajn fakte biografiojn de Zamenhof, diversstilajn, kiel vi jam aludis, sed ĉiam kune mi kunportis hejmen iun verŝajne la unuan beletraĵon pri la vivo de Zamenhof, de brazila aŭtoro, mi nun ne memoras lian nomon. Tiu beletraĵo aperis lige kun la centjariĝo de la lingvo, do 17 jaro. Kaj mi komencis ĝin legi. Estas tiom naive skribita, tiom fuŝe, sed fakte tio estas ĝuste pri kio vi aludis. Oni finfine devas ion fari, ne plu biografioj, eble iuj komenci pere de skeĉo, eblas ion tion pensi. Fakte ni bezonas, ĉar alikaze ni ĉiam kaj parolas pri la lingvo kaj pri la aŭtoro, kvazaŭ ni estus misiistoj, religiaj misiistoj, kaj oni riproĉas al ni. Kaj oni riproĉas al ni, ĝuste tion. Do, mi ŝatas tiun vorton de Barbara, kaj mi ŝatis vian provokajn proponon en la fino de la prelego, ĉar sen tio oni ne progresas. Kaj mi volus simple diri pri iu mojosigo de Zamenhof kaj Esperanto. Estas ne plu prezenti ĉiam barbulon kun okulvitroj, maljuneca homo,
Pardon, mais ça se parle beaucoup de la femme. Thank you, Brian. Mi presento più ofte la bibbia di Iuna Zamenhof. Cioè, fine, creis la lingua di una... Iuna homo, iunulo, ecce presca un infano, adolesculo, cae vero di ciam casa stion che montras nur la santa Zamenhof. Sa più fine, che esis mal iuna, cioè esis nur... che mi mortis che si seguin da chi io che ne si vere maliuna se aspetti maliuna che se ni volas doni iunan bildon de Esperanto ni donu anco normalan iunan bildon de la creinto de la lingvo. Mi diris ĉi tie che la signorino Barlaston devus iel gastroli en la angla kaj fari un programon sketchon do kie Esperanto havas rolon sed ne eksplicite sed aliteme oni devas dungi personojn kiuj estas kapablaj kaj tiel reklami iel fari ion por la lingvo. Kaj pri la barbuloj do Claude estas havas alergion kontraŭ tiu imago kiu eble falsa se ĝi estas la vero nia movado estas sufiĉe maljuna do vi fakte volas trompi la publikon kaj mi devas diri kiam mi publikigis la fotojn pri Panteono Claude eksplodis ĉiuj estas maljunaj en Panteono Ja, kompreneble estas, sed mi devas diri al vi, ke ni junuloj kelkfoje forgesas la propran aĝon. Do ni estimas la maljunulojn, do ne estas kaj ankaŭ la junuloj ŝatas fakte kun estimo rigardas la pli aĝajn homojn. Do tiu generacia afero do ne estas unusence, ke nur junuloj povas porti. Ambo. Claude, vidu, mi elektis la profesoron, kio estas kalva kaj barba. Ŝajnas al mi, ke mi vekigis interesan diskuton, kaj do, dankon por ĉiuj.